لا تحزن. Tuáñra ferecani no óiyo. Ki ferecani no óito? Añárar báiyaindóre ki, hondilla gorí ki guzorer ela, onora hoói faro. Wallahi summa wallah, uggúa maiyafuattú bacca óiye, nunu óiye, fua óiye, dóron ókkol giyé dé dóriballa, fua ói baade Mok ókkol aiyári, fulic ókkol aiyári, dhahañt ókkol aiyári, tará ki goijjé dé? Fuawáre guli mari mari féli, zetózon faiyé bekkúne mari féille. Fuawáre guli mari mari féli, zetózon faiyé bekkúne mari féille. Héndilla hálot añár maa boinaindóre solédde. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Nizor gura gura maiyafuain ókkol loiyári, nauzubillah, zena gorér. Nizor báiyor muúntu, nizor bóinor muúntu, nizor beçar muúntu loiyári tani tani aní zena gorér. Nizor báiyor muúntu báiyoré mari féler, nizor báiyor muúntu bóinoré mari féler. Ó báiyain, añára ekkán gorí báfi saiyí né, tará hondilla hálot mare, añára ekkán gorí báfi saiyí né. Ya Allah, رحماك رحماك. Ya Allah, tuñí añárattú behétor zano. Ya Allah, gór horé, faní horé, hána horé, raitor bútore óde tuáñra neeli zogói, aññí tuáñrare óde haçi féliyum, tuáñrare zola diyum, bekkún neeli neeli zargói. Ya Allah, horé zaibo dé, horé zaiyóre táibo dé, hondilla hálot guzorer. Allaye saité bóli añáráre no faittó. Añára kiyólla ekkán gorí niyamot faiyóre tarálla sinta no gorír, tarálla ekkán gorí añára dua kiyólla no gorír? Wallahi summa wallah, añára akel cai zodi añára tarálla dua no gorí dé óile, wallahi summa wallah, añárar uore aái zaibo goi. Añárar hálot hondilla óibo saiyó, ín kiyólla bóli hoódde ó báiyain? Añára niyamot faiyóre Allar nafarmani gorí falla. Añára niyamot faiyóre Allah subhanahu wa taalare fora félli falla. Añárar báiyaindór sinta no gorí falla. Ya Allah, hondilla hálot dekór tuáñra. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.